Jadi ada sahabat itu unik, namanya tidak sahabat tapi sahabat. Jadi satu-satunya orang yang nyakang ning dunia keloro, tidak sahabat tapi sahabat, sahabat tapi tidak sahabat. Dan ini Abu Muslim Al-Khawlani. Kalau gadah tarjamah itu Abu Muslim Al-Khawlani, kalau gadah banyak lah tentang keramatnya Abu Muslim Al-Khawlani. Sebagian saya dapatkan itu dari kitab Fathul Bari. Tapi Gus Zofur kemarin juga cerita, Abu Muslim Al-Khawlani itu sudah Islam zaman Nabi. Tapi gak menangi Nabi. Jadi wis Islam, jadi dia ini Islam dia di sahabat. Jadi kemana tangga-tangganya wis sowan Nabi, dia ini dhewe rong sowan Nabi. Akhirnya dia ini termasuk tabiin, padahal dia hidup zaman setelah dia iman, pinter, moro Medina. Dulu perjalanan kan susah karena gak ada pesawat macam-macam. Makanya sampai Medina Rasulullah wis kabudut. Makanya dia tidak dihitung sahabat karena tidak pernah melihat Nabi. Sebetulnya yang mirip ini Uwais, tapi Uwais itu ada beberapa riwayat yang katanya nemuin Nabi, tapi enggak juga sebetulnya. Nabi Muslim Al-Khawlani itu diantara keramat yang terkenal. Niku bareng mulai bersuara Nabi ra ketemu. Wong keramat. Kalau gak ada kitab tentang keramatnya beliau, Abu Muslim Al-Khawlani. Mulai bojoku yo sing itu ada wong itu. Wong bar mulai sowan Nabi takoki pertama, "Pak, duwe dhuwit ta ora?" Dadi ra takok ketemu Nabi ta ora, wis gak penting jare Allah Karim, dadi sekurane kuno. Menatrimo sowan kiai sowan Nabi ora ditakokno ketemu ta ora. Takokane kok lunga iku. Di dhuwit. Lho kan lha dhuwit. Ya mulane nek muni ngono kowe bar konditi bar ngaji sik nggo kitab, nasuk iku libat. Takoki blonjo iku gak apa-apa, iku koyo Abu Muslim Al-Khawlani. Pak ana dhuwit. Digopo iku tuku roti, ngarep kan roti. Ngene iku tuku pecel bu gudangan ya ora cara ngene. Yo iku tuku roti. Ana sak dirham. Yo ora cukup. Ngene, tak tukokne tepung ae kok ben dadi cukup. Maksudnya ora tuku matenge, tuku mentah. Yo tukokno. Jadi orang ditakoki ceritane Nabi piye, Madinah piye, wis gak penting, penting Allah Karim. Barang tuku dene ku wali, Abu Muslim wali wis. Ape tuku roti kok sak dirham iku ketemu pengemis dijaluk. Ora dikai. Saking wedine bojo. Dadi dia nangis, ini satu-satunya peristiwa. Saya agak sedekah mergo wedi. Jadi ya Allah maklumi kami. Berarti bojo udah dahsyat. Wali Abu Muslim takut. Bareng toko neng toko pindah wong ketemu melarat meneh dari yang satu ketemu lagi. Karena ning dinggon pengemis mulai dhisik ya akeh sekunane kuno. Ngedari sitok ketemu. Akhirnya dianggap kok nganti ketemu nek perikatane pangeran kon ngekeki dikekno. Singkat cerita akhirnya gak sudah belajar apa. Sanggeng wedi ndek akhirnya kantongnya diisi pasir. Diisi pasir mulai toko meja melayu. Ya no, wali melayu ku ya no. Mana kena sering delik terus no, terus. Melayu terus wanine mulai ku bengi. Mergo dene pikirane nak bengi wis paling wong wedok kan ono ngamuk kan beda iso tok gini. Pengalaman iki. Jam piro ngene ngamuk? Esuk nganti jam piro? Jam 10 wis baru. Bengi. Aman ya. Buktine wong marat-marat tukaran yo anake akeh berarti kan ngamuke kan ono durasine. Bengi mulai mergo umume bengi kan wis damai. Barang mulai dak bengi ternyata disuguhi roti enak. Ini kaget. Padahal dia lewat wadine, Bu. Uji nyali yo. Timbang ning ngerti langit ndi? Sangar ndi? Sangiran ya. Ora sing iku lho digo outbound itu. Sarangan lho. Iku uji nyali tenan mulai. Wis diamuk lah sementing wis bengi lah. Oh, siap ini siap dengan ya siap ya tetep wedi maksudnya ora kok. Kira mulai ternyata roti wake gak kayak biasanya terus semuanya kualitas A mergo tepungnya kualitas A. Loh kok iso mangan roti? Lah mau tepung sing mbok tuku. Semenjak itu dia sadar tak wali lho dadi. Dadi kan. Dadi nek kowe kepen dadi wali ya aku mau. Dadi kok konfirmasi ora pasti.
Nangan ngamuke lho kok iso pasti. Nangisi pasir kok ana mara muntilan akeh. Menawa Abu Muslim ya getun. Kok ngisine mau sak kresek. Ngerti nadekne wali bisa di sak karo. Sayange roe terlambat aduh yo. Lah ngerti nak wali lah lha opo mau sak kresek. Tapi nak rakus ora sida wali kan ngono. Ngan kula nu syukur deh bapak-bapak kula. Bapak kula mboten ate susah. HP kapundhut e guyon. Bapak nu HP kapundhut cek guyon. Mesti guyone perkara ngono. Ya cuma ning dunya sing ngurusi pangeran kok aku mati sing ngurusi pangeran. Ridakno sana asaku husnul khotimah ya sewante. Bangun nggih ngoten, bangun niku badhe kapundhut niku teng sarang wis meneng banget. Ketok meneng badhe haji. Ketok. Bahkan ada santri yang disuruh mendoain sebelum berangkat. Tunggu aku. Yes, mati ini Mekah. Awalnya itu sudah kayak terencana. Saya itu tahu betul, saya beberapa hari sering kepanggil. Kan. Jadi uang itu, ini sisi lain yang mungkin jarang diekspos di publik. Beberapa uang itu dititipkan Gus Bagus, putra Barbe Bahmud. Dawe beliau, bab dua ini nak aku teko balenon nah aku ora teko bagi dengan bocah-bocah. Beberapa hal yang terkait keluarga itu kan ya sudah seperti itu kayak semuanya terjadi. Dia sering cerita nak Mbah Kabulut Dino Selasa. Yang saya kenang itu guyone beliau gini. Guyone ku apik kabeh. Aku nak mati Selasa, berarti aku ulama. Biasanya ulama iku mati Selasa. Aku wis Selasa setu padha wae ora ono pengaruh. Wong ora ngarah darani ulama. Iki maksudnya tema ulama. Aja kowe terus njaluk mati Selasa, ora ono pengaruhe. Maksudnya ini berkatan ulama, seneng kamu kok mada-mada barang rapodo. Aku nak mati Selasa, berarti pangeran nganggo ngalimku. Maksudnya nganggo status alimku, cuma beliau wong kurang ngendikan. Maksudnya orang ngendikan status. Aku nak ra ono Selasa, berarti aku ulama. Nak aku mati nih Jumat, berarti aku wali. Aku bantah, tak penak kabeh. Iya. Jadi artinya gini, betapa husnudzane bangun be pangeran. Jadi mati Selasa ya statusku lama, mati Jumat wali. Aku mau semat, nak gue bareng mati Selasa ya mati. Mati Jumat wong ngerti moderani. Mati. Malah nak mati munyakang jam 11 malah toko-toko kowe Jumatan mati barang kok. Jadi semua ora jelas iki kok kowe ngene penak malah. Mati ya mati wae maksudnya. Lho kula tenan, kula niku setiap maca Said Abdul Al-Haddad itu mesti eling yai karena zaman itu sebelum beliau wafat, Said Abdul kabudute kan Selasa. Said Abdul Al-Haddad sing masyhur kutub itu kabudute dino Selasa. Mergo Allah gawe gunung itu Selasa. Allah gawe gunung Selasa terus beberapa ulama kabudute napa? Selasa. Mergo ulama ibarat napa? Gunung. Dan itu Mbah Mun termasuk Mbah Lukman kadang kabudute Selasa. Tapi beberapa keluargane Mbah Mun kata-kata Jumat. Jadi keluarga besar Mbah Mun mboten Jumat. Selasa. Anak kula ora milih dina gara-gara apa? Apa anut kowe wis. Wah, kowe anut kowe mati ya mati wae ora usah ribet apa? Enggak usah ribet. Jadi orang-orang gitu bapaknya, bapak kapundhut itu tertib beli beras dulu buahnya terus marani kula teng Jogja kan boyong. 1 bulan apa 2 bulan bapak mriki ini marani kula kan boyong sampai sowan Pak Zeni dahlan pamit no kula boyong. Jadi matine wong pilihane pangeran ku tertib. Kula ditukokno tanah. Nggih omah sing kula ngene sakniki tanah sing bebas sifat. Sik sempat tumbas watu bangunan, watu pondasi. Bertakoki tangga-tangga ndamel napa iki? Kayak nomah bahak. Omah sing kula ngene watu pondasi ini cek tumbasane bapak termasuk beberapa pintu. Pintu niku sing ndamel niku sifat. Ini pamit ya. Ya rileks ya santai ora tau bakas kapundhut tapi. Ngoten terus kapundhut. Ora kaya kowe mati bludas gak jelas. Awas kena mati ngono, gak keren apa? Wih cek ketok kok saiki mati. Kenangane tanggane mau ngono tok. Gak tertib blas ya. Maksudnya zaman ning donya ra tertib kok kegawa nganti mati kuwi cek ora tertib. Kowe Imam Ghazali lho keren. Mulang fikih terus, sepuh-sepuh mulang tasawuf. Nah, hari sing ape kabudut itu
kemis, iku moro pasar cara Indonesia pasar. Tuku kafan. Dikek nadi jenenge Mas Dudin. Cung iki kafan. Iya Kak, tak pikir apa kafan tidak terus subuh. Bersubuh terus wiridan itu lucu. Biasanya kan umumnya wiridan kan muni subhanallah alhamdulillah, ini gak wiridan ya Allah. Arido bil intiqal ila mulkika wa ila jarika mun Gusti kula mun rido mun rido balik teng jenengan rido terus kabundut. Jadi adik jadi oleh gak tekan kafan mbok tuku dhewe. Lha iku sing lucu saking kabundut Imam Ghazali itu. Dulu kan dia ada WA anak kaya Mustafa itu serawali di WA barang. Utawa wis medun misalnya tetep wali wis medun. Nah rohane wis medun suwi duwe WA-ne lho. Duwe WA-ne luwe apa? Suwi. Iku kanca-kancane Imam Ghazali, iku cara Imam Ghazali kan kabutune ning tos-tos iku nderek Iran saniki. Tapi coba arane Imam Ghazali Syiah, mboten riyen dhisik ahli sunnah to. Tos niku. Niku kanca-kancane sing perjalanan ke Imam Ghazali 3 hari itu enggak ada yang terlambat datang. Saya ulang lagi. Jadi misalnya kamu di Imam Ghazali Senin gitu, atau Jumat kan. Kanca-kancane sing ke beliau harus 3 hari itu enggak ada yang terlambat. Imam Ghazali di antara pesannya dengan adike, saya jangan sholatin kecuali datang orang ini. Kalau nyebut si A, si B, itu wali-wali kutub, orang ini. Waduh, mikir, waduh itu kan antar negara apa? Ulama itu kan antar negara. Tapi tenan, waya Imam Ghazali setelah lucu nenek tekane yo pas siap disolati. Berdikafani disolati mereka datang. Mereka cari bareng teko. Lah jenengan kok metu. Tolong dino wingi pamit aku wong itu. Repot wali-wali kacau ya. Kacau tenan. Orang gue ayo sopo. Yakin apa niru yo. Ngapa sih tadi. Koyo. Iso ngono, ora ngarah sebetulnya serang arah. Jadi ya santai. Oh ya, pemenang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, Mas Nabi malah luwih tertib meneh sampai. Malaikat konten-tenan, ra Kanjeng Nabi gak kondang tapi. Jadi Kanjeng Nabi pek mundut itu Israil wis ning kono. Sik ngenteni aku. Fatimah teko, ngendikan. Oh, kowe malaikat Israil konten-tenan ra gelem, semangat. Jupuk kowe iki semangat malah. Males. Nek dunya ngrameni jupuk bar wis. Aja Nabi banget tertib, mau tertib banget tertib. Israel itu teko ora wani mlebu. Akhirnya Jibril dulu, Mikail dulu. Beliau ngendikan tentang umatnya, tentang sholat, tentang semua yang terkait maslahat agama dipersiapkan betul. Nabi gak pernah mikir dirinya, mikir kelangsungan umat, kelangsungan sholat. Terus supaya perlakuan terhadap perempuan baik, An-Nisa al-ummati as-sholat terus. Ketika Sayyidah Fatimah datang, Fatimah nangis, bareng nangis senangis-nangisnya Sayyidah Fatimah karena tahu abahnya mau kabudut, karena beliau di belakang, di depan ketemu malaikat Israel itu siapa, abah itu Israel, nangis Fatimah. Jadi ketika Sayyidah Fatimah nangis, Sayyidah Fatimah guyu arah putranya Nabi Raisa. Ya Fatimah, absyiri, kamu harus senang. Fa innaki awwalu ahli baiti luqonbi. Kamu harus senang karena kamu orang pertama dari keluargaku yang menyusul saya. Sayyidah Fatimah senang Pak. Karena beliau akan secepatnya wafat. Kue tidak ada meh mati. Bocah anak rawali repot kandhanane angel. Sayyidah Fatimah ku akhirnya senang itu. Terus betul, nah Sayyidah Fatimah itu hanya 6 bulan min wafati Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Mau 6 bulan. Akhirnya, tapi Sayyidah Aisyah itu orang yang luar biasa pinter. Sayyidah Aisyah pas itu kan ya di kamar tapi kata Sayyidah Fatimah kan kenangannya beliau kan asarro ilayya bidzalika Rasulullah, asarro ngrahasiano. Jadi Sayyidah Fatimah, Aisyah sebenarnya di situ, tapi Nabi bisinya itu langsung ke kupingnya Sayyidah Fatimah sehingga Aisyah tidak dengar. Ketika Rasulullah wis wafat macam-macam Sayyidah Aisyah tanya, apa hal yang menjadikan kamu pertama dibisiin Nabi nangis dan kemudian kamu tertawa? Jadi Sayyidah Fatimah cerita, beliau memberitahu saya kalau gerah ini adalah gerah sing dadekno beliau wafat, maka saya nangis. Dan kabar kedua, saya dikasih tahu bahwa saya orang pertama dari keluarga yang menyusul, maka saya senang. Itu
Maka apa yang diriwayatkan kelompok-kelompok yang nyuwun sewu yang macam-macam bahwa Sayyidah Fatimah dan Aisyah itu ada sesuatu, itu enggak benar. Ya kalaupun ada sesuatu ya biasalah bawaan perempuan, tapi semuanya itu enggak seserius yang dibayangkan mereka, paham ya? Karena nyatanya apa? Sayyidah Fatimah divisi Nabi itu rawinya itu Sayyidah Aisyah. Kayak apa mereka kalaupun ada masalah ya bawaan sosial biasalah ini kumpul. Tapi enggak se-ekstrim yang dibayangkan orang-orang. Ini Sayyidah Aisyah meriwayatkan itu dari Sayyidah Fatimah, dan Fatimah secara legowo menceritakan itu kepada Sayyidah Aisyah. Sehingga kita tahu beberapa riwayat malah anak Aisyah an Fatimah. Kayak apa luar biasanya para pilihan-pilihan Allah Subhanahu wa taala. Dan tentu Nabi dipilihkan keluarga yang super, baik keluarga yang faktor putri, habaib, faktor dzurriyyah, maupun keluarga yang faktor didikan Nabi kayak istri, maupun keluarga yang bawaan umat binaan Nabi kayak para sahabat dan semua umatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ila yaumil qiyamah. Maka setiap kita mengartikan alun Nabi itu semua ulama kalau mengartikan tuh sampai 2 kali 3 kali delok tegene takrib. Alun Nabi manhum. Tentu yang alun Nabi yang mesti adalah para habaib karena dzurriyyahnya Rasulullah. Wa manhum bisabab. Lalu yang alun Nabi karena sebab apa? Hum kullul mu'min apa? Hum kullul mu'min. Delok tegene takrib. Artinya ya ada alun Nabi yang bawaan nasab, apa? Bawaan apa? Nasab. Ya tentu putri-putrinya atau kalau sekarang ya para habaib. Ada alun Nabi bawaan binaan, apa? Yaitu semua umatnya. Makanya Nabi nak ngendikan sampai 2 kali, mesti 2 kali status berarti. Misalnya kullu nasabin wasababin mungqati'un yaumal qiyamah illa nasabi wasabab. Ada orang yang hubungannya dengan Nabi nasab kayak Sayyid Abdul Al-Haddad. Ya, beliau malah dapat 2, nasabnya ya dapat, sabab ilmu juga dapat. Kayak Abdul Hasan Asyadili, Abdul Qadir Jilani kan jalurnya 2, nasab dapat, sabab dapat. Malah langsung jadi ketua wali, radhi mau wali anggota langsung ketua, no? Ketua. Nah kayak sampai ini jenenge terhitung sebagai umat atas nama sebab Nabi senang ngaji, senang ilmu, senang ilmu. Tapi rasa bayangno ketua wali atau anggota, yo. Mau nyatane Israel nak jupuk kowe apa? Semangat. Repot. Nah kanjeng Nabi boten dadi Israel ngenteni sampai sak tutuke Nabi ngendikan mbek Sidina Ali, mbek Fadl, pasti sing wonten Fadl, terus Said Abbas. Yang di keluarga itu ada Fadl, Ali, Abbas, Sayyidah Aisyah, Fatimah. Masyhur itu di riwayat. Abbas karwan pamannya kan. Fadl misanan, Ibnu Abbas misanan nggih. Aisyah istri Fatimah putri, ya, jadi ada beberapa yang makanya ini penting riwayat ini, makanya ngendikane ulama Ahlussunnah wal Jamaah nggak mungkin saat itu ada hoax kalau Nabi wasiat sama Sayyidina Ali harus mengganti beliau setelah Kanjeng Nabi. Dari Sayyidah Aisyah ketika Nabi wafat itu di pangkuan saya mata ausoli aliin, saya sendiri tidak menyaksikan kalau beliau wasiat khusus tentang Sayyidina Ali, maksudnya wasiat kepemimpinan setelah Rasulullah. Kalau wasiat-wasiat normal supaya Sayyidina Ali nyekel ilmu gini-gini itu, ya itu kekaruan, itu sesuatu yang tidak bisa diperdebatkan, mesti. Tapi kalau wasiat bil khilafah, itu kejari Sayyidah Aisyah, ya. Beliau kabudut fi hijri wa nakhri, antara pangkuanku ambek nakhri guluku, mana di pangku Sayyidah Aisyah. Dan saya bersaksi betul, Nabi tidak ngendikan tentang apa? Suksesi cara bahasa saya ini. Makanya riwayatnya ya tadi umati as-sholat terus. Tapi riwayat itu yang paling mujma'alih dari sekian riwayat yang mujma'alih itu adalah Nabi ngendikan Allahumma ar-rafiqul a'la, Allahumma ar-rafiqul a'la. Ya Allah, saya memilih rafiqul a'la. Rafiq maknanya konco, al-a'la sing luhur. Saya memilih teman-teman kelas atas, mesti bisa saja maknanya para nabi atau para malaikat yang di atas sana. Atau ada ulama menduga ar-rafiqul a'la ya Allah itu sendiri. Mergo maknane rafiqu zat sing akeh rufqoe, akeh welase. Dadi ora kok rafiq maknane kanca tapi apa? Zat sing akeh welase. Paham ya? Jadi ini penting kalau ceritakan, jadi supaya kita tambah mantep mengikuti madzhab ahli sunnah wal jamaah bahwa afdhalun nas ba'da Rasulillah ya Abu Bakar, summa Umar, summa Utsman, summa Ali, summa ahli Badrin, summa ahli, kan ada urutannya. Summa ahlu badrin, ahlu uhdin, ahlu bi'ati ridwani. Bagaimana? Ora usah kesuwen ahli sunnah malah rapal guys. Semoga ngono sik. Sajane ono urutane berempat itu kan masih ada. Ayo hafal yo. Ba'da Rasulullah sapa Abu Bakar,
Umar, Utsman, Ali. Itu siapa ya? Terusannya yo. Ahlu Badrin, Uhud, Beatur, Ridwan. Ya, seguri-guri kue-kue barang itu. Sebenarnya dilebok-lebok nong sebenarnya itu. Gak iso dipaksa-paksa. Uang nak eleng hubungannya ambek Allah mau hubungan nikmat, hubungan sisi nikmat, sisi muamale Allah mbek kita memberi nikmat. Itu mesti ya tawalladu minha al-mahabbah wasyukru. Lah nak wis syukur iku dawe Nawawi wal istighol bi syukri batinan wa zahiran kama yuhibbuhu wa yardu. Sing kita arep-arep nggih wa yuhibbuhu wa yardu. Akhire Allah seneng kowe, Allah ridho kowe. Jadi tetap di bojo judes tapi wali. Kok ceritanya wali-wali di sini? Bojone judes tapi tetap wali. Bahkan di antara syarat wali sebagian menjadi kudu bojone iku. Judes itu syarat sing rada berat, tapi nak itu satu-satunya cara nggih. Monggo mawon lah kalau ngono. Kula wingi niku dina Setu. Dina Setu niku kula teng sarang wonten Menteri Mendik apa? Menristek Dikti teng acara Gus Sufur. Terus sebetulnya malamnya itu diajak Gus Sufur di Jepara, tapi beliau dengan kearifannya nyuruh kalau teng Jogja mawon, terus beliau yang di Jepara memang harusnya sama saya. Tapi dari awal gue lagi tidak memastikan. Beliau milih saya di Jogja, beliau yang di Jepara. Itu di acara itu beliau cerita. Memang itu ada di kitab itu ada. Jadi ada sahabat itu unik namanya, tidak sahabat tapi sahabat. Jadi satu-satunya orang yang nyakang ning dunia keloro, tidak sahabat tapi sahabat, sahabat tapi tidak sahabat. Jenenge Abu Muslim Al-Khawlani. Kalau gadah tarjamah itu Abu Muslim Al-Khawlani, kalau gadah banyak lah tentang keramatnya Abu Muslim Al-Khawlani. Sebagian saya dapatkan itu dari kitab Fathul Bari. Tapi Gus Sufur kemarin juga cerita, Abu Muslim Al-Khawlani itu sudah Islam zaman Nabi, tapi gak menangi Nabi. Jadi wis Islam, jadi dia ini Islam biadis sahabat. Jadi kemana tangga-tangganya wis sowan Nabi, dia ini dhewe rong sowan Nabi. Akhirnya dia ini termasuk tabiin, padahal dia hidup zaman setelah dia iman, pinter, moro Medina. Dulu perjalanan kan susah karena gak ada pesawat macam-macam. Makanya sampai Medina Rasulullah wis kabudut. Makanya dia tidak dihitung sahabat karena tidak pernah melihat Nabi. Sebetulnya yang mirip ini Uwais, tapi Uwais itu ada beberapa riwayat yang katanya nemuin Nabi, tapi enggak juga sebetulnya. Nabi Muslim Al-Khawlani itu diantara keramat yang terkenal. Niku bareng mulai bersuara Nabi ra ketemu. Wong keramat. Kula gak ada kitab tentang keramatnya beliau, Abu Muslim Al-Khawlani. Mulai bojoku wis sing wedok itu wong wedok. Wong bar mulai sowan Nabi takoki pertama, "Pak, ndek dhuwit ta ora?" Dadi ra takok ketemu Nabi ta ora, wis gak penting jare Allah Karim, dadi sekurane kuno. Men trimo sowan kiai sowan Nabi itu ora ditakokno ketemu ta ora. Takokane kok lunga iku. Lho kan nek duit. Ya mulane nek muni ngono kowe bar konditi bar ngaji sik nggo kitab, nasuk iku libat. Takoki blonjo iku gak apa-apa, iku koyo Abu Muslim Al-Khawlani. Pak ana dhuwit. Digopo iku tuku roti, ngarep kan roti. Terus ngene iku tuku pecel, Bu, gudangan ora ora cara mungkin. Yo iku tuku roti. Ana sak dirham. Yo ora cukup. Ngene, tak tukone tepung ae kok ben dadi cukup. Maksudnya ora tuku matenge, tuku mentah. Yo tukokno. Jadi orang ditakoki ceritane Nabi piye, Madinah piye, wis gak penting, penting Allah Karim. Barang tuku dia ku wali, Abu Muslim wali wis. Apa itu roti kok desa dirham itu ketemu pengemis dijaluk. Ora dikai. Saking wedine bojo. Jadi dia nangis, ini satu-satunya peristiwa. Saya agak sedekah mergo wedi. Jadi ya Allah maklumi kami. Berarti bojo dahsyat. Wali Abu Muslim takut. Bareng toko neng toko tidak wong ketemu melarat meneh dari yang satu ketemu lagi karena ning dinggon pengemis mulai dhisik ya akeh sekunane kuno ngedari sitok ketemu akhirnya dianggap kok nganti ketemu nek perikatane pangeran kon ngekeki dikekno sing cerita akhirnya gak sedo blojo kok sanjung wedi ndek-ndek kok akhirnya kantonge diisi pasir mulai
Toko meja melayu. Yo no, wali melayu ku yo mulane. Mulane kena sering delik terus no terus. Melayu terus wanine mulai ku bengi. Mergo dene pikirane nak bengi wis paling wong wedok kan ono ngamuk kan beda iso tok kan. Pengalaman iki. Jam piro kene ngamuk? Esok nganti jam piro? Jam 10 wis baru. Bengi. Aman ya. Buktine wong melarat-marat tukaran yo anake akeh. Berarti kan ngamuke kan ono durasine. Bengi mulai, mergo umume bengi kan wis damai. Barang mulai dak bengi ternyata disuguhi roti enak. Ini kaget. Padahal dia wis wedine, Bos. Uji nyali yo. Timbang ning ngerti sangit ndi? Tangar ndi? Sangiran ya. Ora sing iku lho digo outbound itu. Carangan apa? Iku uji nyali tenan mulai. Wis diamuk lah sementing wis bengi lah. Oh, siap ini siap dengan ya siap ya tetep wedi maksudnya ora kok. Kira mulai ternyata roti wake gak kayak biasanya terus semuanya kualitas A mergo tepungnya kualitas A. Loh kok iso mangan roti? Lah mau tepung sih mbok tuku. Semenjak itu dia sadar tak wali lho dadi. Dadi kan. Dadi nek kowe kepen dadi wali ya aku mau. Dadi kok observasi ora pasti. Nah ngamuke lho kok iso pasti. Nangisi pasir kok ono mara muntilan akeh. Menawa Abu Muslim ya getun. Kok ngisine mau sak kresek. Ngerti nadekne wali bisa di sak karo. Sayange roe terlambat aduh yo.